Mɛ mɔ gbɔn wɛ kɛ́gɔ́nu Speedline TV xɔ́ntɔn mi, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mɔ ɖɔ mɛ bǐ mi ɖo ɖagbe mi sín. É ná cɛ nú mi ɖě mi ko ɖó walɔ lobo nɔ sukpɔ́ ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ mitɔn lɛ́ɛ sín nukɔn. Aklúnɔzán gbe lɛ́ɛ bǐ gan 5 mɛ gbɔn wɛ gbe wɛ nyí bɔ un ɖó ná dó mi ɖó a. Mɔ̌ te nɔ kpɔ́n mɛ lobo kpɔ́n mɛ ɔ́, é má nyí fífátɔ́. Lě mǐ ná wa gbɔn lobɔ lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, kan mɔ̌hunkɔtɔn mǐ nɔ xo ɖo nǔwa e nyí azɔnxó ɔ́ jí. Éeǒ, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛ̌ta axɔ́súmɔdoná maɖónuɖ'émɛ wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mi nyí. Nǔ wɛ mi nɔ sa vlafo, bɔ mi ba ná dó miɖée gěsí ɖo nǔwa lěhunkɔtɔn ɔ́ jí ɔ́, hɔn mitɔn ɖo nuvo, bɔ mi hɛn ɔ́ mi ná ylɔ́ mǐ ɖo alǒkan 99 00 84 49. Mǐ ná sɔ́ ylɔ́ nú mi ɖo alǒkan mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ jí. Gan ko lɛ́ vɔ́ xo, lobɔ mǐ ko lɛ́ vɔ́ wá jínjɔ́n e nyí azɔn lɛ́ɛ sín ayǐ. Aklúnɔzán gbe lɛ́ɛ mi ko nɔ tunwun ɖɔ mǐ ná zé azɔn ɖé ɖó atɛ jí fí, lobo gbajɛ̌ mɛ ganjí, bɔ mi ma ko ɖó mɔjɛmɛ tɔn ǎ, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. É ná cɛ nú mi dín, gbe ɔ́ un ɖó ná dó mi ɖó Aklúnɔ gbɛtɔ́ ná nɔ kpɔ́ xá mi hwebǐ hwenu ganbí ganmɛ. Égbé ɔ́, azɔnxó tɛ́ wɛ mǐ ná kɛn ɖ'é jí? Nyi kpó jǒnɔ ɖokpó wɛ wá fí. Nǎjinɔ mǐtɔn, yědɛɛ lɛ́ɛ ajinɔnúmɛtɔ́ lɛ́ɛ mǐ nɔ ylɔ́ yě ɖɔ. Yě mɛ e nɔ zɔ́n bɔ asi mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ji vǐ, wǔ yɛ̌yɛ́ afɔ yɛ̌yɛ́, da wɛ sín asi wɛ, mɔ̌ midɛɛ lɛ́ɛ yɔkpɔ́vú mi mɔ̌ Mawu ɖo asi. Nǎjinɔ, doo nú mi. Doo nú. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi ɖo ganjí. Bo kú dó zɔnlin. Bo kú dó tagba. É ɖíe ma nɔ ɖe mɛxó tɔn gidigidi ǎ, mi ka ɖe mɛxó tɔn lě. Mi hɛn mi ná tunwun nyǐkɔ mitɔn a? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Noélie Kpakpa Acaxatɔ́ ɖé. Mi gbɔjɛ mɛ mi ko ɖe alǒ mi kpo ɖo kan gbɛ ɖó kan nu wɛ ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ? Mi kpo ɖo kan kpɛɖé gbɛ ɖó kan nu wɛ. Éeǒ, Aklúnɔ gbɛtɔ́ ka ná bló bɔ mi ná gbɛ kan ɖó kan nu hwebǐ hwenu, gan lɛ́ɛ bǐ mɛ. Ɖó midɛɛ nɔ zɔ́n bɔ yě mɛ e nyí nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ nɔ mɔ kɔ dó sa fúntɛ́ ɖo azɔn gěgé jí. Égbé ɔ́, akpáxwé nukɔntɔn mǐ ná nɔ ɖo nǔwa mɛ ɔ́, é wɛ nyí kɛnɖé wú. Kantɛn, wǎ mǐ yi kɛnɖé sín agbasa. Réveillez-vous désormais avec du punch et démarrez votre journée avec du tonus, énergie et vigueur avec nous sur Speedline Télévision. Bénis ce jour, la matinale de Speedline Télévision, faite de motivation, divertissement, informations utiles, sport, culture et tourisme. Bon à savoir, grand rendez-vous, à vous le micro, le grand débat sur les sujets d'actualité et bien d'autres. Prenez le rendez-vous tous les lundis, mercredis et vendredis à partir de 7 heures sur votre télé. Bénis ce jour, la matinale dont vous rêviez. Encore du nouveau. Chef d'entreprise, annonceur, particulier, Speedline TV désormais très proche de vous. Pour vos réalisations et diffusions de spots publicitaires, publireportages, couverture médiatique, émissions, communiqués, avec Speedline TV, c'est presque gratuit. Profitez de notre période promotionnelle pour atteindre vos clients partout sur le territoire national et même dans les zones les plus reculées. Nous sommes partout en Afrique et dans le monde entier. Avec Speedline TV, votre visibilité est assurée. Avec Speedline TV, vous avez des meilleurs prix. Pour tous vos produits et services, nous vous offrons des espaces publicitaires à travers nos émissions, nos feuilletons et séries. Speedline TV est situé à Akpakpa, au téléphone 99 00 84 49. Speedline TV, votre télé. Sɛ wá bónú mǐ ná kɛ nu dó é nyí azɔnkwín e ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖo nǔ hɛn gblé ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ é. Kɛnɖé wú, azɔn tɛ́ jí wɛ mǐ ka ɖó ná kɛnɖé wú égbé? Mǐ ná kɛnɖé wú nyɔ̌nu kpódó xoxónɔ mǐtɔn lɛ́ɛ. É jí wɛ mǐ ná kɛnɖé wú nyɔ̌nu kpódó xo. É ɖɔ xo ɔ́, má nyí nyɔ̌nu wɛ nɔ mɔ xo a? Súnnu ma nɔ mɔ xo nɛ́. Nǎjinɔ, égbé ɔ́, mǐ ná kɛnɖé wú xo kpódó nyɔ̌nu kpó. Nɛ̌ mǐ ka ná tunwun ɖɔ kɛ́n jɛ nyɔ̌nu wú gbɔn? É ná cɛ nú we mɛ, daá ce. Ɖó súnnu lɛ́ɛ bǐ ɔ́, daá wɛ midɛɛ mi nɔ ylɔ́. Daá jɛ́n un ka nyí, ényí ɖɔ mi ɖɔ xó ɖé gbɔ ǎ. Donc, é ná cɛ nú we bɔ mǐ ná ɖɔ jlé xoxó e ɖɔ mǐ ɖe énɛ́ ɔ́. Cóbɔ a nǎ tunwun ɖɔ kɛ́n jɛ nyɔ̌nu ɖé wú ɔ́, é ɖo nyɔ̌nu ɖokpó ɖokpó kpódó walɔ tɔn kpó wɛ. Ényí ɖokpó ɔ́ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ gɔ́n ǎ. Bǐ gɔ́n ǎ. Nyɔ̌nu ɖé din bɔ kɛ́n ná jɛ wútu tɔn bɔ é ná ɖo akpá towe có a nǎ tunwun kpɔ́n ǎ. Bɔ é ná ɖo nǔ e ko nɔ wa é bǐ wa wɛ tɛgbɛ é, é ná bǐ wa wɛ. Cóbɔ nyɔ̌nu ɖé din cóbɔ kɛ́n jɛ wútu tɔn céwún ɔ́, azɔn e ko ɖo gbɛ mɛ fí é bǐ kún wɛ é ná kplá. Bɔ mɛ ayé tɔn jɛ kɔ́xo tlóló, a tunwun ɖɔ mɛ élɔ́ alɔ jɛ wǔtu tɔn. Bónú mǐ ná ɖɔ kéwún mɛ kpowun ɔ́, é nyí ɖɔ jí é nyɔ̌nu ɖé ɖo xɔ towe sá bɔ kɛ́n jɛ wǔtu tɔn ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ ninɔmɛ tɔn nɔ ɖyɔ́, é nɔ jɛ akpɔ kpɛɖé kpɛɖé mlɔ́ jí. Mɔ jí. Nǔ e nyí anɔ̌ bó ɖo akɔ́n towe mɛ bó nɔ nyɔ́ kpɔ́n nú mi é, é nɔ fɔ́n kpɛɖé. É nɔ fɔ́n. É nɔ fɔ́n. A nǎ mɔ ɖɔ é nɔ ɖyɔ́. Ényí mɛɖé wɛ nyí bó wí ɖ'ayǐ ɔ́, é ná jɛ ɖɛkpɛ kpɛɖé kpɛɖé nyɔ́ jí. Nyɔ́ jí. Ká nyí mɛɖé wɛ nyí bó ka kló ɔ́, mɛ e lɛ́ɛ tín bɔ yědɛɛ xo ɔ́ nɔ ɖu yě bǐ, bɔ yě nɔ wɛ ɖɛ́. Donc é ɖo alɔkpa gěgé jí. Nǔ e un ka ná ɖɔ kéwún wɛ wɛ nyí ɖɔ jlé nyɔ̌nu e mɔ xo é ɔ́, nukɔntɔn wɛ nyí dotóxwé. Nyɔ̌nu e kɛ́n jɛ wǔtu tɔn ɔ́, nǔ e ɖó ná nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí é ɖó ná yi dotóxwé jɛ nukɔn. Bɔ dotóo wɛ ná ɖɔ n'i ɖɔ jí ɛɛn, kɛ́n jɛ wǔtu towe, cóbɔ é ná tunwun ɖɔ kɛ́n jɛ émí wú. Émí wú. Ényí dotóo ma, mǐdɛɛ lɛ́ɛ nɔ vɛ sín ɖɔ a nyí mɛɖé kpɔ́n bɔ glegbe towe abakpo ɔ́, kɛ́n ó jɛ wǔtu towe sín. Éo. Mǐ mɛ dɔ̌nkpɛvú jɔnja lɛ́ɛ mǐ nɔ vɛ dó mɛ. Glegbe bakpo bǐ wɛ nyí xo ǎ. É wɛ nyí xo ǎ. Gbɛtɔ́ tíin din bó ná ba glegbe kpo nú xwe 2, bó má yi dotóxwé ǎ, é ná ɖɔ jí xo wɛ émí ɖe, có é ka ɖo xo ǎ. Ényí glegbe ɖé tíin bɔ è nɔ ba kpo, bɔ é nɔ nyí azɔn. É lɛ́ ɖo mɔ̌ có é ná ba glegbe ɔ́ kpo, bɔ nǔ e ka nyí xo tɔn é bǐ ná wiwɛ wɛ, có é ka nyí xo ǎ. È nɔ ylɔ́ ɖɔ grossesse psychologique, ló é ko mɔ ɖɔ émí ɖo xo, bó ko zé ninɔmɛ éɖée tɔn ɖó xoxónɔ lɔ jí. Lɔ jí ɔ́. Bɔ nǔ e nyí xo tɔn é ná jɛ gɔ̌n tɔn wá jí bó ná súsú wɛ, bó ná lɛ́ ɖo yǐyɔ́ wɛ bɔ avɛ̌ sín xo wɛ é ɖe sín. Nǔ dandan mɛ e ɖe nú xoxónɔ é wɛ nyí ɖɔ jí ée a ba glegbe towe kpo é ɔ́, a ɖǒ ná yi dotóxwé, bó ná yi ɖɔ un sɔ́ mɔ glegbe ce ǎ nú temps lě. Bɔ dotóo lɛ́ɛ ɔ́, è ɖó é jló yě ná ɖa hun towe kpɔ́n, má nyí mɔ̌ è ka ná ɖa aɖɔ̌ towe kpɔ́n. È ma ka bló mɔ̌ ǎ, è nǎ yi bló échographie nú we bó yi kpɔ́n vǐkpo ɔ́ mɛ ɖɔ ani ka hwlá dó vǐkpo ɔ́ mɛ mɔ̌. Bɔ è ka ɖo glegbe ɔ́ ba kpo wɛ. Ee nɛ́. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ mǐdɛɛ nɔ mɔ ɖɔ yě ɖo ɖɛkpɛ nyɔ́ wɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ a dǎwe ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ mɛ. É ɖo bo wlí n'i wɛ, é ɖo jinukún ɖu n'i wɛ. Hǔn é bǐ nyí nǔɖuɖu ná nyɔ̌nu ǎ. Ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é nyí kɛ́n jɛ wǔtu mɛtɔn ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ é nɔ nyɔ́ ɖɛkpɛ. Ɖé lɛ́ɛ ka tíin lobo ka nɔ nyí azɔn. Ɖó nɔ mɔ mɛɖé lɛ́ɛ bɔ afɔ yětɔn nɔ tɛ. Bɔ un ɖɔ xo ɔ́ jɛ́n nɔ byɔ́ afɔ. Hǔn mǐ ná ɖó ha nǔ e nɔ jɛ mɛ wú bɔ è nɔ mɔ ɖɔ a mɛ élɔ́ din ɔ́ kɛ́n jɛ wǔtu tɔn kpɛɖé nɔ mǐ ɖó ha. Ní ɖɔ è ɖɔ è mɔ xo ɔ́, è ɖɔ sunzán ɖé wɛ è nɔ bló. Sunzán nabí xo e ka nyí xo téwúngbéjú ɔ́ ka ɖó ná bló, nǎjinɔ? Nú mǐ zé nyɔ̌nu jɔjɔda e ma ji vǐ kpɔ́n ǎ é ɔ́, é cí ɖě è nɔ ja yi gbá avɔ nú nyɔ̌nu é wɛ. Ényí ɖɔ é ma ko bló gběvún kpɛɖé bó ko ɖe xo, bó ko bló lě bó ko dó alɔ col vǐkpo tɔn wú ǎ, bɔ é ɖo nyɔ̌nu gbéjí ɖi ɖě sɛ́ ɔ́ dɛ gbɔn é. Dɛ gbɔn bɔ asú ɔ́ wá mɔ. Bó jɛ wɛnnɛwɛn dó jí. Bó jɛ wɛnnɛwɛn dó jí ká bɔ xo wá ɔ́, é cí ɖě è nɔ dévierger nyɔ̌nu ɔ́ é ɖɔhun. Col énɛ́ ɔ́ húnhún ɔ́, é yá sɔ mɛ e ko ji vǐ kpɔ́n é ǎ. É nɔ yi kpɛɖé, é nɔ yi káká yi sun 9. Sun 9 nú mǐdɛɛ mǐ ná tínmɛ ɖó fɔngbe mɛ ɔ́, semaine ɖokpó ɖokpó 61. 61. Sɛgbla ɖokpó ɖokpó 61 wɛ adɔgo ɖokpó nɔ bló. Amɔ̌ ényí mɛ ɔ́ ko ji vǐ kpɔ́n ɖě we ɔ́, é hɛn ɔ́, é bló 38, 39 semaines ɔ́, é bló sɛgbla Sɛgbla ɖokpó ɖokpó 38. 38 alǒ 9 ɔ́. 9 ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná ji vǐ. É ná ji vǐ. Hǔn xo téwúngbéjú ɔ́, ní ɖɔ è nǎ mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ ɔ́, éo, yɔ̌yɔ́ wɛ, gba ɖé lobɔ tɔ́ mǐtɔn wá jɛ agbayago jí ɔ́, nǎ mɔ ɖɔ é ná bló sɛgbla ɖokpó ɖokpó 61. É ka hɛn, é wɛ nyí ɖagbe ɔ́. É wɛ nyí minimum, maximum ɔ́. É yá hú gǎn énɛ́ hǔn, é bló dépassement de terme nɛ́. Bɔ wá hú gǎn mɔ̌ ɔ́, ayixa ná jɛ hun xwá mɛ jí wɛ a kabǐ nɛ̌ énɛ́ nɔ nyí gbɔn? É nɔ bló tɔ́ lɛ́ɛ ɖé sín. Nǔɖé ma sɔ́ vɛ́ wǔ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu din nɛ́. Égbé din nú a nɔ yi dotóxwé towe ɖéɖéɖé, bɔ è nǎ we rendez-vous a nɔ yi ɔ́, ko yi ayi ɔ́, a tunwun ɖɔ temps lě mɛ a nǎ ji vǐ. A nǎ ji vǐ. Nǔ e è nǎ wa nú we bɔ a nǎ ji lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ko jɛ bǐbló jí káká a byɔ́ 36 mɛ. Ɔ́, bɛ̌ sín 32 semaines bó 7 mois ɔ́, è ko jɛ alɔ ɖ'é wú jí bó ko jɛ bǐbló we ɖó jí, préparer we nú accouchement jí. Ní ma vɛ́ wǔ, nyɛ̌ví ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, amasin ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ è nǎ ko ɖo wǐnwlán nú we, bó ná ɖiɖɔ nú we ɖɔ é jɛ yǐyá jí mɛ, bó ná jɛ semaine ɖokpó, semaine we ná we jí káká bɔ zǎn kpé ɔ́, a nǎ ji. A ma ka ji ǎ, césarienne ɖo fínɛ́ bɔ é ɖésú ka nyí méthode ɖagbe ɖo égbé din. Ah, mi jɛ vɛ́ sinɔ nǔ xɛsi nɔ wɛ ná ɖi. Jagě wɛ nyɛ nɛ́ kpɔ́n bɔ. Jagě wɛ mi gbo ɖe. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ nɔ vɛ́ sinɔ fɔnlínnɔ wɛ yě sín. Bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ kɛ́n jɛ wǔtu yětɔn kpowun. Sunzán ɖokpó, sunzán we, sunzán atɔn, è sɔ́ nɔ wá mɔ temps lobɔ xɔmɛ sí jɛ́n nɔ wá húzú jɛ, bɔ azɔnzɔn jɛ́n nɔ sísɔ́ gbɔn wɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é nɔ ɖo atán atún gbɔn ɖisí ɔ́, é nɔ ɖo atán. Dandan mɛ nyí bɔ è mɔ xo ná tún atán. Mɛ ɖě tíin din bɔ ényí é jɛ palu yǎyá bó ɖó 37 yǎyá nú a yi mɔ ɛ ɔ́, é ná ylɔ́ bǐ. Cóbɔ gbɛtɔ́ ka ɖe din bó ná bló 40, bó ná ɖo jánján, bɔ a mɔ ɛ a ɖɔ ah, zozo mɔ̌kɔtɔn lan towe mɛ có hwɛ bí kan lě a. Donc nǔ bǐ ɔ́, agbasa agbasa wɛ. Agbasa agbasa wɛ. Alɔ alɔ wɛ. Alɔ alɔ wɛ. Gbɛtɔ́ tíin din bó nɔ ɖɔ mí mɔ xo ɔ́, mí kún nɔ mɔ hwe ó. É ná dó sérum, é ná nɔ dotóxwé có hwenu e vǐ ɔ́ gosín xo tɔn mɛ é. É ná mɔ agbɔ̌. É ná mɔ kɔ dó sa. É lɛ́ ɖo mɔ̌ có gbɛtɔ́ ka ná mɔ xo énɛ́ ní có é ná tántán tóbé ǎ. É ná ɖu nǔ e ko wá gbɛ mɛ sɛ́ dó é bǐ, bó ná yi azɔ̌ mɛ, ajɔ̌ e nɔ wa ɔ́, é ná ɖo ajɔ̌ wa wɛ, bɔ abɛ kpo lě ɔ́, vǐ jɛ́n ná mɔ alɔ tɔn mɛ. Gbɛ ɔ́ sín tito wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Gbɛ mɔ̌hunkɔtɔn é ní tó ɖo nyɔ̌nu e kpɔ́n sɛ́ dó nú lɛ́ɛ mɛ. Báyìí mɔ̌ a nyɔ̌nu lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ wá ɖó go ɖó xo ɔ́ wú lobɔ é ma ná nyí nǔ ǎ, é nɔ ɖo bǐ dó súnnu ní súnnu wɛ. Éo, adɔgo ma nyí azɔn nɛ́, adɔgo ɔ́ fɛ́nú Mawu tɔn wɛ sín. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yɛ̌yɛ́ tawun wɛ yě nɔ bló mɛ. Nǎjinɔ, mɛ e kɛ́n ka jɛ wútu tɔn mɛ ɖo xo, bɔ adɔgo ɔ́ ɖo yiyi wɛ lě e é ɖó ná yi gbɔn ɔ́, é ɖo yiyi wɛ, é ɖo yiyi wɛ ɔ́, éo, nǔtɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ka ɖó ná nyi alɔ ná? Azɔ̌ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ka ɖó ná nyi alɔ ná? Ée nɛ́, adɔgo ɔ́, fɛ́nú Mawu tɔn wɛ. Mi ɖɔ mɔ̌ din. Un ɖɔ nú Mawu zé ɖó fínɛ́ ɔ́, é zé ɖó fínɛ́ wɛ. É ɖo mɔ̌ có a ɖo adɔgo ɔ́, a sɔ́ nyí hwi ɖokpónɔ ǎ. Nyɔ̌nu e ɖo xo é sɔ́ nyí é ɖokpónɔ ǎ. Sɔ́ nyí ɖokpónɔ ǎ. É ɖo xɛ nya nǔɖé jí, é ɖo xo tɔn mɛ. Xo tɔn mɛ. É ɖo mɔ̌ ɔ́, nyɔ̌nu e ɖo xo é ɔ́, é ná nyi alɔ nú xomɛsin. Nyɔ̌nu e xo é ɔ́, é ná nyi alɔ nú xomɛsin tawun. Stress, adohu adohu. Nyɔ̌nu e ɖo xo é ɖó ná ɖo stressé ǎ. É ɖó ná ɖo xɛsi jí ǎ. Xɛsi jí ǎ. Éo. Nyɔ̌nu e ɖo xo é ɔ́, é ná ɖó linlin ɖagbe. È nɔ ylɔ́ ɖɔ pensée positive. É wɛ ɖó ná ɖó. Ɖó é kpó vǐ ɔ́ kpó ɔ́ ɖokpó wɛ yě nyí. Nǔ e lin é ɖe, nǔ e ɖu é ɖe, nǔ e wa é ɖe ɔ́, nǔ e wa vǐ ɔ́ ɖe. É lɔ ɖe ɔ́ nɛ́. Ényí a ba ná ji vǐ, bó ma ná nyí mɛ̌si ná ǎ, bó ná ji vǐ bɔ é ná bí, bó ma ɖo gbɔn dotóxwé dotóxwé ǎ, walɔ a hɛn adɔgo ná ɖo xomɛ é ɔ́, káká bó jí ɔ́, walɔ e vǐ ɔ́ ná zán nú we nɛ́. Vǐ e è kpɔ́n, bɔ é yi dotóxwé ganjí. Mi nukúnnú mɔ jɛ mɛ a? Bɔ è nǎ ɛ rendez-vous ɔ́, é nɔ yi. È wlán amasin tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ nu ganjí. É nɔ se xó e dotóo ɔ́ ɖɔ n'i é, bó kpɔ́n adɔgo tɔn ɖě è nɔ kpɔ́n régulier ɔ́, é ná ji vǐ ɖagbe, vǐ e nyɔ́ kpɔ́n é. Ényí é ná anɔ̌ vǐ tɔn lě, amlɔ jɛ́n ná nɔ dɔ́. Ná dɔ́. É ná cɛ nú mɛ ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. É nɔ wá jɛ fí ɖó mǐ ɖɔ xo e nyí xo téwúngbéjú, bó nyí xo ganjí ɔ́, é nɔ ná bló sɛgbla nabí ɖé. Mǐ ka nɔ wá se bɔ è nɔ ɖɔ mɛ élɔ́ ɔ́, é ji vǐ sun ma kpé. Sun kpé cóbɔ é ji vǐ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Sun mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, sun 7 lɛ́ɛ wɛ è nɔ ɖɔ. Bɔ è nɔ ɖɔ éo, mɛ élɔ́ din ɔ́, vǐ e ji din ɔ́, yovo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ enfant prématuré, vǐ ɔ́ sun kpé dó ǎ. Vǐ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é nyí vǐ ɖagbe a? Vǐ jɛ́n wɛ. Vǐ jɛ́n wɛ, amɔ̌ é vɛ́ wǔ kpɛɖé. Vǐ e è ylɔ́ ɖɔ vǐ prématuré ɔ́, vǐ e è ji cóbɔ adɔgo ɔ́ ɖó 37 semaines, é bló sun semaine 37. Nukún we. É kpé mɔ̌ ǎ. È ji ɛ avant semaine 37. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nyí vǐ prématuré. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ nú è ji ɔ́, amɔ̌ è ji yě ganjí, yě ná sú xó. Amɔ̌ yě nɔ zin ǎ. Yě nɔ zin ǎ. Yě nɔ ɖo mature ǎ, yě nɔ zin ǎ. Yě nɔ cí fɛ́nyɛ́ fɛ́nyɛ́. Nǔ e ko nyí organe, nǔ e ko nyí wǔjɔnú ɖo lanmɛ ɔ́, é ko nɔ jɔ kpé ǎ. Ó nɔ jɔ kpé ǎ. Vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nú a yi ba xó bó ji ɔ́, tlóló ɔ́, è sixú ná zǐn nú we wɛ ǎ. É wɛ crèche xó nɔ wá. È nɔ hɛn yě dó couveuse mɛ. Ɖo xomɛ ɔ́, a ma mɔ ɖɔ jí nǔ wɛ nyí bɔ Mawu zé hwlá. Énɛ́ vǐ énɛ́ lɛ́ɛ azǎn ma kpé dó ǎ bɔ è ji ɔ́, è nǎ zé yě dó sɔ́ hwlá dó couveuse mɛ, bɔ yě ná nɔ zozo mɛ nú temps ɖé. Ényí temps ɔ́ wá bónú gbɛ ɔ́ ɖésú gɔ́ alɔ ná ɔ́, yě ɖésú nɔ jɛ répondre nú ɖi vǐ ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun jí, bó ná jɛ anɔ̌ dɔn jí, bó ná jɛ kanbi jí, bó jɛ alɔ nyi jí, bó ná nyí dotóo lɛ́ɛ yě tunwun azɔ̌ yětɔn. Yě mɔ ɖɔ vǐ élɔ́ din wá vǐ gbé jí ɔ́, è nǎ zé jó nú vǐnɔ ɔ́. É ɖo mɔ̌ có vǐ mɔ̌hunkɔtɔn nú a zě wá xwé gbe ɔ́, vǐ ɖé wɛ nyí bɔ è nɔ hɛn ɖó vo nú vǐ ɖě lɛ́ɛ. Ɖó nǔ ko hwe kpɛɖé, azǎn tɔn sɔgbe ǎ. Mi mɔ kú jɛ xó ɖé mɛ. Vǐ ɖé wɛ nyí bɔ poumon tɔn ko formé ganjí ǎ. Jɔhɔn kpɛɖé gbo e ɔ́, a mɔ akpɛ́n xó wɛ wá, asthme, é ná dɔn azɔn, è nɔ yá wǔ jɛ azɔn quoi. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ yá wǔ jɛ azɔn. Có vǐ ɖé lɛ́ɛ wɛ nyí bɔ è wlí bo nú yě ganjí, bónú a mɔ yě ɖo sun 3 mɛ ɔ́, nú è ɖɔ nú we ɖɔ jí azǎn ma kpé ví we ɔ́, a nǎ gbɛ́. Hwenu byɔ́ dépense kpɛɖé hú vǐ azǎn kpé ná bɔ è ji ɔ́. Mi mɛ nyí mɛ din lobo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ éo, vǐ e sun ma sɔgbe ɖó ǎ, vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, è ɖǒ ná wlí bo ná. È ɖǒ ná wlí bo ná ganjí. É vǐ bó ná gbɔn alɔ mɛ alɔ mɛ. Ná gbɔn alɔ mɛ alɔ mɛ ǎ. È ɖɔ vǐ towe ɖíe, má yí mɛ lě ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ, lě e yí vǐ ɖě lɛ́ɛ gbɔn mɔ̌ è nɔ yí mɛ. Din ɔ́, nǎjinɔ, ani ka nɔ zɔ́n bɔ è nɔ wá ji vǐ e sunzán ma sɔgbe dó ǎ? Nǔ gěgé wɛ nɔ zɔ́n. Mi ɖó kpɛɖé hǎ nú mì. Nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ jí xo e ɖo fínɛ́ é ɖǒ ná nɔ jló cóbó mɔ. Vlafo din bɔ a ɖǒ copine ɖé sɔ́ kan mì, bɔ mi ka to xóxó ɖěbǔ ǎ. Mi mɔ kú jɛ mɛ a? Abɛ ka ɖó xo sín ayi ɖě ǎ. Ayi ɖě ǎ. Mǐ jó énɛ́ ɔ́ dó. Asi towe ɖésú é ɖó plan bó ko ɖo prêt bó ná ji vǐ ǎ. Bɔ mi ka to ǎ, mi planifié ǎ, bɔ gbawun bɔ xo wá, bɔ é fɔ́n bó ɖo xɛsi jí, bó ɖo akpɔ mɔ wɛ. Mi mɔ kú jɛ xó ɖɔ mi a? Kú jɛ xó mitɔn mɛ. Bɔ vǐ ɔ́ jló e ǎ. É ko rejeté vǐ mɔ̌hunkɔtɔn. Mi mɔ kú jɛ mi a? É ko gbɛ́ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn. Vǐ énɛ́ ɔ́, é hɛn ná ji prématuré tɔn. Mɛ e nɔ nu azɔ é. Azɔ gblégblé nunu. Azɔ gblégblé nunu. Mɔ nyɔ̌nu ɖo nǔ tɛ ahan tɛ bɔ é nɔ ɖo chicha nǔ ɖě nǔ ɖě nu wɛ. Mɛ xoxónɔ gbɔn ali énɛ́ ɔ́, é ná ji vǐ mɔ̌hunkɔtɔn. É sun ma sɔgbe dó ǎ. Vǐ mɔ̌hunkɔtɔn ka jɔ élɔ́ mɔ ɖɔ azɔn ná jɛ mǐ mɛ jí. Mawu ma lɔn mǐ ji vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ó. Mǐ gosín fínɛ́ ó. Vǐ prématuré jiji ɔ́, é lɛ́ ɖo déformation. Utérus ɔ́ hɛn ɔ́, ɖěɖě gbɛtɔ́ nɔ kú wɔ̌n é ɔ́, mɔ̌ jɛ́n nǔjɔnú mǐtɔn xomɛ tɔn lɛ́ɛ hɛn ɔ́, è nɔ kú wɔ̌n. É nyí ɖɔ vǐ kpó ɔ́ ma ɖo ganjí ǎ, bó kú wɔ̌n alɔkpa ɖé ɔ́, vǐ ɔ́ jɛ mɛ ɔ́, é ná nɔ wá yi. Mǐ lɛ́ zé akpáxwé ɖěvo wá mɔ col mɛ, cóbɔ è nɔ ɖɔ jí gbɛtɔ́ mɔ xo ɔ́, col ɔ́ wɛ nɔ sú. Bɔ col éyɛ́ tɔn nɔ sú ǎ. È mɔ kú jɛ mɛ é, mɛ e lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ɖɔ col yětɔn nɔ ɖo nuvo. Bɔ ényí ɖɔ dotóo ɔ́ ɖɔ xó ɖé, bɔ a ma se ǎ, è nɔ zé yě mlɔ́ ayǐ. Bɔ è ɖɔ mlɔ́ ayǐ bɔ a ma se ǎ, nǔ ɔ́ ma sú ǎ, nǔ ɔ́ ná kɔn nyi gbě sín. È hɛn ɔ́, è nǎ ji vǐ. Sun ma kpé dó. Vlafo din bɔ asú mɛtɔn xo ɔ́ é ɖe mɔ̌ nɛ́. Bɔ gidigidi kpɔ́n akotokwín ɖé wá, bɔ gbo è dǎ akotokwín mɔ̌ dó fí e è ma ná dó ǎ é lo. È hɛn ɔ́, è nǎ ji vǐ azǎn ma kpé. É ka wá nylá bǐ bó ɖo kpaa bɔ mɛ bǐ nɔ bló wɛ nyí infection. Azɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ azɔnkwín wínníwínní e nɔ dó tagba nú mɛ é ɔ́, bɔ è nɔ ɖɔ infection urinaire. Bɔ a ma traité ǎ, bó yi mɔ xo d'é mɛ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná nɔ hɛn adɔgo gblé nú we. Nǔ e ko nyí infection générale ɔ́, ɖě si ná adɔgo ji ǎ. È sixú nɔ ji ǎ. È ɖǒ ná nɔ traité. É wɛ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu mɔ xo lě din ɔ́, è nɔ byɔ́ analyse ɖé lɛ́ɛ, bó nɔ ba do ná ɖɔ azɔn mɔ̌hunkɔtɔn ɖo wútu towe a. Bɔ ényí a blǒ wɛ ɖé, è nɔ yá wǔ traité. É ná cɛ nú mi dín. Mi mɛ ɖyɔ̌vǐ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ, éeǒ, nǎjinɔ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ. Vǐ nɔ jló lobo nɔ wá ǎ. É ka wá hǔn, ɖiɖée nǎjinɔ Noël ɖɔ nú mi gbɔn din ɔ́, mi kɛnklɛ́n azɔ gblégblé nunu ɔ́, mi ɖe alɔ kpo ná, Hwɛ ɖíe, éeǒ, nǔɖutɛn lɛ́ɛ jɛ́n hwɛ nɔ gún gbɔn bɔ é ka tunwun ɖɔ kɛ́n jɛ wǔtu émítɔn, bɔ é lɛ́ nyí ahan syɛ́nsyɛ́n ɔ́, é nunu ɖ'é jí, é nunu ɖ'é jí ɔ́, é nɔ wá dɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wá. Nǎjinɔ, bɔ wlɛnwín ɖé ka ɖe, lobɔ mi hɛn mi ná ɖɔ nú mǐ kléwún. È hɛn ná zán bɔ akóbá mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, ɖó vǐ e su ma kpé ɔ́, bɔ è ji ɔ́, akóbá é ná nyí. É ma xo aglo mɛ ó a? Wlɛnwín lɛ́ɛ jɛ́n mǐ ɖo ɖiɖɔ kpɛɖé kpɛɖé nɛ́ mɛ. Nyɔ̌nu e mɔ xo bó mɔ ɖɔ mì ba glegbé kpo é ɔ́, má cí xwé gbe ɖɔ un ko mɔ xo ó. Ná lɛ́ zé ayixa mitɔn ɖó nǔ ɖokpó jí. Mi ma nɔ se bɔ è nɔ ɖɔ è mɔ xo ɖó adɔvɔ mɛ, è mɔ xo ɖó adɔvɔ mɛ. Mi nɔ se mɔ̌. Nyɔ̌nu ɔ́ hɛn ná mɔ xo ganjí, bɔ é ná yi bló test tɔn ɖo xwé gbe, ɖó mɔ̌ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ bló test. É bló test tɔn ɖo xwé gbe ná mɔ 7 ɔ́, cóbɔ vǐ kpo ɔ́, é ka jɛ te ɖó vǐ kpo ɔ́ mɛ ǎ, bó cí trompe lɛ́ɛ mɛ. A ma yi dotóxwé ǎ, nɛ̌ a ka ná tunwun? A sixú tunwun gbeɖé ǎ. Bɔ káká vǐ ɔ́ ɖo fínɛ́ jɛ kíkló jí, sun 3, sun 2 adaɖé, sun 4, xomɛ nɔ bɛ́ mɛ, bɔ è nɔ jɛ hun ɖi jí bɔ è yi dɔ̌n, è nɔ sɛ́n trompe ɔ́. Ɖó é sɔ́ si wá do ǎ, é ka sɔ́ si lɛ́ lɛ́ kɔ ǎ. Fí e é ján dó é ɔ́, fí e è nǎ ɖe sín é nɛ́. Sunzán ɖokpó ɖokpó 9 wɛ xo ɖokpó nɔ bló. Nǔ ɖo ganjí wɛ é nyí ɔ́, mɔ̌ ná nyí. Sunzán 9 lɛ́ɛ mɛ ɔ́, sunzán tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí sunzán téwúngbéjú e nyí sunzán lobo vɛ́ ganjí ɔ́? Sunzán lɛ́ɛ bǐ wɛ vɛ́ mɛ. Mawu. Sunzán nú kɛ́n ko jɛ wǔtu towe lě ɔ́, ayi towe ná ɖo te wɛ. Bɔ asú kpó asi kpó ɔ́, yě ná jɛ yěɖée planifier jí. Sun bǐ é su hwenu vǐ ɔ́ gosín xo towe mɛ ɔ́, é wɛ mi ɖó agbɔ̌ ɖó. Ényí hwɛ ko ɖɔ kɛ́n jɛ fínɛ́ é ɔ́, bɔ è ko ɖɔ xo wá ɖe é ɔ́, a ɖǒ ná ɖo acéjí. Acéjí nínɔ towe wɛ nyí ɖɔ jlé a nǎ nɔ yi rendez-vous towe lɛ́ɛ ɖo dotóxwé. Dotóxwé. Nǔɖé kpácá we ɔ́, nǔ ɖěbǔ kpácá we ɖo zǎn mɛ ɔ́, kéze a yi ɖɔ nú dotóo towe. Nú mǐ wá ɖɔ ɖo fí din ɖɔ jlé sun 6 wɛ nyí sun important, sun 7 wɛ nyí sun important, bɔ sun e kpo lɛ́ɛ lo? Dɔ̌n e kɛ́n jɛ wǔtu towe ɔ́, sun lɛ́ɛ bǐ é wɛ nyí sun important. Gbe e gbe a ji vǐ lě é, gbe énɛ́ gbe a nǎ ɖɔ aleluya. Aleluya. Mǐ ɖɔ mǐ mɔ xó ɖokpó, a ɖɔ jlé nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ è ma ná nɔ ji vǐ prématuré, vǐ azɔn ma kpé, azɔn ma kpé ná. Automédication. Nǔtɛ́ nyí mɔ̌? Amasin ɔ́ dotóo ɔ́ wlán nú we. Nǔɖé wɛ ka ɖo wiwa we wɛ. Bɔ è wlán nú we. Bɔ è wlán nú we, hwɛ ka kplɔ́n azɔ̌ énɛ́ ɖě ǎ. Bɔ vlafo ɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn similaire lɛ́ɛ jɛ wiwa we jí ɔ́, hwɛ sɔ́ yi mɔ dotóo ɔ́ ǎ. Éeǒ, ɖěvo ɖíe. Bó lɛ́ yi xɔ amasin ɔ́. Mɔ̌hunkɔtɔn bó lɛ́ jɛ nu jí. Éeǒ, tanti ɖo xwé kpá we ɖě é bló nú émí lɛ́ɛ azǎn nabí ɖé ɔ́. Nǔ énɛ́ nu ɔ́ ɖíe. Bɔ hwɛ zé kwɛ́ bó nu. È nɔ ylɔ́ ɖɔ auto, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ ɖó hun hwɛ tɔn ma, dotóo hwɛ tɔn tunwun ɖɔ jlé hwɛ kún si nu amasin énɛ́ ó. Hwɛ ka yi zé bó nu ɔ́, a hɛn ɔ́ a nǎ ji vǐ azɔn ma kpé. A hɛn ɔ́ a nǎ créer problème ɖěvo nú hwiɖée. Donc nyɛ si ɖɔ nú we fí ɖɔ sun ɖé, mǐdɛɛ dotóo lɛ́ɛ ɔ́, ée gbe e gbe nyɔ̌nu ɔ́ wá bó ɖɔ mì mɔ xo é ɔ́, é ko húzú bébé mǐdɛɛ tɔn. Lě mǐdɛɛ ná wá gbɔn, bɔ é ná ji vǐ wǔyá afɔ nyɛ ɔ́, é wɛ ta mǐdɛɛ tɔn mɛ. É wɛ ta mǐtɔn mɛ. É ka ná cɛ nú mi dín. Mǐ nɔ wá se ɖó nǔ e zɔ́n kan xó mɔ̌hunkɔtɔn byɔ́ é wɛ nyí étɛ́? É nɔ wá jɛ sunzán ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nǎjinɔ lɛ́ɛ e ɖo adɔgo ɔ́, mɛnɔwɛnnɔ lɛ́ɛ jɛ jijló jí bɔ è nɔ ɖɔ éeǒ, sunzán lě ɔ́ din ɔ́, é jɛ sunzán lě ɔ́ wɛ mɛnɔwɛnnɔ jɛ mɛ jló jí, bɔ mǐ wá yi dotóxwé ɔ́, dotóo ajinɔnúmɛtɔ́ gbɛ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nɔ tɛ́nkpɔ́n lobo nɔ lɛ́ vɔ́ sɛkpɔ́ asú towe. Nyɔ̌nu e kɛ́n jɛ wǔtu tɔn ɔ́, é lɛ́ ɖo dandan bɔ súnnu ná lɛ́ vɔ́ sɛkpɔ́ ɛ wɛ a? Ayi. Bɔ nǔtɛ́ vǐ ɔ́ ka ná ɖu wɛ bó ná kló? Un vɛ́ sín ɖɔ nǔ e ɖu nɔ tɔn ɖe gbɔn xomɛ ɔ́ wɛ ɖo. É ná ɖu gbɔn xomɛ, mi ná lɛ́ ɖu gbɔn do. Hǔn súnnu ɖésú ɔ́, é ɖo azɔ̌ ɖaxó ɖé wa nú vǐ e ɖo xomɛ é. Ná ɖɔ nǔgbó ɖokpó nú mi ɖo égbé. Mi ɖɔ nǔgbó ɔ́ kpowun. Ényí ɖɔ jlé a dǒ xo nú asi towe, bó dó mɛnɔwɛn n'i ganjí ɔ́, a zé ampleur towe ɖó fínɛ́ mɛ. Kabǐ? A nǎ zé vǐ towe bɔ é ná gbɛ́ we ǎ mɛ. É nɔ kpácá mǐdɛɛ bɔ avǐ e hwɛ sɔ́ a dǒ xo towe j'aime, é nɔ dó gle, nǔkún ɖo gle ɖé mɛ, bó nɔ xweyǐgbe yiya gbé bɔ é nɔ gbɛ́, agbadé nɔ gbɛ́ a. Bɔ vǐ e hwɛ sú dó xo tɔn a já zǐzé gbé wɛ é ná gbɛ́. Bó ná bɛ́ avǐ. É nɔ kpácá mǐ. É nɔ kpácá. Vǐ a dǒ xo tɔn e j'aime towe, bɔ a nǎ jɛ avǐ énɛ́ wú kɛ alɔ n'i bɔ é nɔ zé kɔ ɖó zɔ. É tunwun we ǎ. Hǔn wlɛnwín ɖé wɛ bɔ vǐ nɔ tunwun mɛ ná. Nyɔ̌nu ɔ́, é ɖo xo ɔ́, bónú dotóo ma gbɛ́ ɖɔ kɔ́lu tɔn nyɔ́ ǎ, mi nɔ te. Dotóo ka lɛ́ ɖɔ ná ná mi azǎn gɔ́ ná. É ná ɖɔ mi nɔ te nú temps lě wɛ é ná ɖɔ. À moins que mɛ ɔ́ ɖo azɔn ɖaxó ɖé jɛ wɛ, bɔ è ba ná hwlɛ́n nyɔ̌nu ɔ́, bó ná hwlɛ́n xo ɔ́ lɔ, bɔ è mɔ ɖɔ jlé nú è ɖo mɛ nɔ wɛn ɔ́ dó wɛ ɔ́, é sixú hɛn nǔɖé gblé. Énɛ́ ɔ́ ɖo vo. Amɔ̌ nú énɛ́ lɛ́ɛ ɖě má ɖ'é mɛ ǎ, ayi, ényí nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ ha gbeɖé ɔ́, súnnu ɔ́ lɔ ɖó ná ɖo prêt. Ná ɖo hia. Xomɛ nɔ hun vǐ ɔ́ lɔ ɖo dɔ̌n. É nɔ mɔ ɖɔ mɛ we e dɔn mì wá gbɛ é ɔ́, bɔ yě accouplé ɖě, é nɔ mɔ ɖɔ yě ɖo harmonie mɛ, bó nɔ zɔ́n a nǎ mɔ ɖɔ jlé nú sɔ adɔgo ɖó sun 4, sun 5 mɔ̌ a ɖo wɛn nɔ dó nú asi towe ɔ́, vǐ ɔ́ nɔ hlɔ́n mɔ ɖo joie mɛ ɖo dɔ̌n. É nɔ víví n'i. Quentin, mi ɖo sisi wɛ din sín. É ɖo asi mitɔn kɛn jɛ wútu tɔn hǔn, nɔ tɛ́nkpɔ́n, bónú mɛ nɔ wɛn ɔ́, é nɔ ɖo yiyi wɛ hwe lɛ́ɛ bǐ. Mɛ ɖé ɖɔ é kún nyí dandan mɛ ó. Mɛ ɖé ka nɔ ɖɔ a. È hɛn ná dó égbé bɔ vǐ nyɔ̌nu ná yi ji vǐ gbadanu, è hɛn ná bló zǎnzǎn bɔ nyɔ̌nu ná yi ji vǐ gbadanu. Mi mlɔ́ nǔ ɔ́ gel ɖɔhun wɛ cí ɛ. Vǐ ɔ́ ná yá wǔ ɖiɖi. Lobo ná nǎwe ɖésú, mi nɔ se ɖɔ mi nɔ ɖɔ ɖé nǎwe ɖésú wɛ wá xá azinkpo ɔ́ jí ɖo dɔ̌n, é kún sɔ́ wá nyí nǔ lobo lɛ́ vɛ́ wǔ n'i dín ó. Ayi, a ko massé alin ɔ́, wɛ sú fo kpɔ́n bó, a massé alin ɔ́ bó nɛ. Mi mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ, bɔ mi súnnu, azɔ̌ nɛ́ wa nú mi nɛ́. Mɛ lɛ́ɛ tíin bo nɔ dó xo, hǔn mɛ nɔ dó xo lobo nɔ gbɛ́ bɔ nǎjínɔ nɔ nɔ é ɖokpónɔ káká lobo nɔ wá ji ɔ́, nǔ nyanya tawun wɛ. À moins que vǐ súnnu ɔ́ yi tomɛ, gbɛ ɔ́ ɖésú nɔ gɔ́ alɔ ná. Mais nú a ɖo kpɔ́ xá asi towe ɖě jɛ́n wɛ ɔ́, ényí a ma nɔ dó mɛ nɔ wɛn ɔ́, a ɖo stress ná ɛ wɛ, a ɖo akpɔ ná nyɔ̌nu ɔ́ wɛ. Ɖó nǔɖé ná déstressé tɔn wɛ jɛ́n, é wɛ ná túntún lanmɛ tɔn, bó ná ná ɛ vǐví. Nǔɖé gbɛ́ nǔ nɛ́ ǎ. Nǔ ɖagbe wɛ. Nǔ ɖagbe wɛ. Jagé ná gbó mɛ ɔ́ ɖíe, mi ma ní asú mitɔn yi toxo mɛ, a yi tomɛ, lobɔ é ɖɔ ná wá dɔ̌n ná bló xwe we, lobɔ é ka ɖɔ nǎwe ɔ́ ɖo xo ɔ́, é nɔ ná dó mɛ nɔ wɛn din ɔ́, o yi mɔ ján. Nǔ e nyí vǐ ɔ́ tɔn ɖó vǐ ɔ́, é mɔ kpoví, é mɔ nǔ e nyí, é mɔ nǔɖuɖu tɔn, é ná tunwun ɖɔ nǔɖuɖu ce ɖíe wá, nǔ ɖěvo wá, é ɖó ná gbɛ́. Mi nɔ se échographie, nǎjínɔ. Ɖ'ayǐ xóxó hwenu ɔ́, hwe midɛɛ tɔn nu ɔ́, un tunwun ní ɖɔ nǎjínɔ mitɔn sín hwenu ná ɖɔ ǎ. Midɛɛ mi tunwun échographie ɖ'ayǐ ǎ, ɖě mi ɖo ahwliví mɛ ɔ́, mi tunwun échographie wɛ a? Éo, nyɛ tunwun échographie. Amɔ̌ peut-être nɔ ce ɖo ka wó tunwun. Lo nǔ nɛ́ ɔ́ ɖe hwe ɔ́ nu sín. É ɖe. É ɖo gbanjo ǎ wɛ. Hǔn nǔ e ɖɔ é ɖe din ɔ́, é lín. É lín. É má nyí nǔɖé bó nyí nǔ. Yě mɛ mɛxó mɛxó lɛ́ɛ ɖɔ mǐdɛɛ kún tunwun é nyí échographie ɔ́ ɖě ó. Yě ka ɖó méthode yětɔn bó nɔ zán mɛ. Mɛxó lɛ́ɛ ɖó nǔnywɛ́ yětɔn bó nɔ zán. Mɔ̌ égbé din ɔ́, gbɛ ɔ́ ka ko hun. Wá hun nukún alɔkpa ɖé. Échographie ɔ́ nǔ ɖagbe. Hwenu ɖo dandan mɛ ɖɔ a bló échographie. Ná ɖɔ nú we ɖɔ jí má ɖɔ vǐ jí xo mɔ ɖó adɔvɔ mɛ xo fínɛ́ din. É ɖo dandan. Nyɔ̌nu e mɔ xo é ɔ́, é ɖo dandan mɛ échographie ɔ́ ɖo atɔn jí. É ɖo dandan mɛ bó ná yi kpɔ́n ɖɔ jɛ xo e mɔ é ɔ́, xo jɛ wɛ a? Ɖě nɛ́, la vitalité. Xo ɔ́, è nɔ kpɔ́n ɖɔ jɛ sɔgbe xá glegbe ma jɛ ɔ́ a? Énɛ́ ɔ́ tɛ nyí dandan mɛ wɛ nyí primordial ɔ́ a? Mais è nǎ yi kpɔ́n ɖɔ vǐ ɔ́, é ka jɛ te ɖo vǐ kpó mɛ a? Fí e ɖó ná nɔ ɔ́ a? É ɖo fí ɔ́ a? É ɖo xwé tɔn gbe a? Ani ka ɖo vǐ kpó mɛ bó hɛn ɔ́, é ná gêner vǐ ɔ́ sín vǐvlɔ́n? Échographie ná ko mɔ bó ko wlán, bɔ gynécologue towe alo sage-femme towe ná ko jɛ titraité jí. Nukɔntɔn nɛ́. Énɛ́ ɔ́, a yi échographie towe, a tunwun ɖɔ un ɖo xo. Bɔ é ná we jí ɖe. A ɖo yɛ káká adɔgo ɔ́ jɛ susu jí ɔ́, bó fɔ́n bɔ mɛ bǐ mɔ ɖɔ xo ɖe nǎwe élɔ́ ɖe ɔ́, è nǎ lɛ́ yi bló ɖokpó. Bó ná kpɔ́n ɖɔ jí nǔ e ko nɔ jɔ ɖo vǐ wá awɔntín, otó, nukún. Wǔjɔnú e wǔjɔnú. Ɖo gbɛtɔ́ wú ɔ́, bǐ ka jɔ ɖo wútu jɔ vǐ ɔ́ a? Est-ce que vǐ ɔ́ susu tɔn sɔgbe xá sun ɔ́ a? Éeǒ, vǐ ɔ́ ɖokpó jɛ́n ɖo adɔgo ɔ́ mɛ alo we, alo atɔn, alo ɛnɛ. Alo ɛnɛ. Lo, ényí étɛ́ wɛ nɔ mɔ, ényí do ba nú gbɛ ǎ. A yi bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ tunwun condition ɖě mɛ. Dotóo ɔ́ lɔ ná tunwun condition ɖě mɛ wɛ mì já ji vǐ nú dó ná ná mì tɛ́nkpɔ́n ɖokpó wɛ nɔ yi. Vǐ ɖé lɛ́ɛ nɔ jǎwe ɖě wɛ nɔ ɖɔ siège, ná zé gogo. Alo ná dlɛ́n afɔ ɖó fínɛ́. Ɖě échographie mɔ bó ɖɔ jɛ vǐ ɔ́ zé ta jɛ do ǎ mɛ. Mi mɔ xó jɛ mi nya. O tunwun wlɛnwín ná ba ná. Ee, ne sage-femme ko to alɔ e jí nyɔ̌nu élɔ́ ɖe lě e nǎ ji vǐ n'i gbɔn é ɔ́, é ko jɛ bǐ. Ényí vlafo a ma ka yi bló échographie ɔ́ ɖěbǔ ɔ́, o tunwun lě vǐ ɔ́ ɖe gbɔn tɔn ǎ. É jǎ lo sɔ́ ta wá alo é zé afɔ wá. Bó zé afɔ, é zé alɔ wá, awo tagba dó sage-femme nǔ e ma ná jɔ ǎ é ɔ́. Ná jɛ jijɔ jí. Bɔ sunzán 9 énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, kóyi, akwɛ́ ɔ́ é nɔ sukpɔ́ nɛ́. Nyɔ̌nu ɔ́ kɛ́n jɛ wútu tɔn sín sunzán ɖokpó, sunzán we, sunzán atɔn, ká yi tɛ́nnɛ ɔ́ bǐ jɛ́n ná nɔ bló a? É wú nɔ jɛ atɔn. É ná bló ɖokpó nú é mɔ xo tlóló ɔ́. É wá jɛ bó ná tunwun ɖɔ un ɖo xo nǔgbó. É jɛ bɔ xo ɔ́ sɔgbe bó ɖo xwé gbe ná ɖe ɔ́. É jɛ tɛ́ntin fínɛ́ bɔ é ná bló sun ɛnɛ, sun atɔ́ɔ́n mɔ̌. É ná lɛ́ bló ɖokpó ɖo fínɛ́. Bó ná bɔ vǐ ɔ́ kó formé nɛ́. Mi mɔ kú jɛ mɛ. É wá ɖo atɛ mɔ̌. É bló ɖokpó. Bó ná mɔ ɖɔ jí, ah, vǐ ce ɖo ganjí. Bɔ è nǎ kpɔ́n sun ɔ́, bɔ sage-femme ɔ́ ná programmer accouchement ɔ́. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ tíin bɔ yě jɛ mɔ xo wɛ nɔ xo jɛ avɔn agla avɔn bɔ yě mɔ nǔ e nɔ ɖuɖu wɛ. È sɔ́ ɖě ɔ́ jɛ jí nɔ cící. É wò mɛ papa, kɔ́mɔ lɛ́ɛ jujló mì mɛ. Kɔ́mɔ axɔ, é nɔ sɔ́ lɛ́ɛ ba. Nǔɖuɖu tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí nǔɖuɖu e ɖo tají lobɔ nyɔ̌nu e ɖo xo ɔ́ ɖó ná nɔ ɖu? Nǔ ɖokpó e ná ɖɔ nú we kpowun ɖo côté fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ jí nyɔ̌nu e ɖo xo é, ça varie. Mɛ ɖě tíin din bɔ é mɔ xo ɔ́, nǔ ɖě nɔ jɛ ɖɛ̌ tɔn ta, é tɛ bló gbɔn ɖěbǔ é si ɖó ná ɖu wɛ ǎ. Có mɛ ɖěvo tíin bɔ é mɔ bǐ ɔ́ é ná ɖu. Mǐ ɖɔ nǔɖuɖu ɔ́ ní vɛ́ kó ɖo équilibré. Ní nǔɖuɖu e é nyí nǔ e ajɔxa bǐ kpé kpé mɛ bó ná ná vitamine ɖagbe ɔ́, ní nǔɖuɖu mɔ̌hunkɔtɔn. É má nyí nǔɖé kpowun bɔ è mɔ é ná ɖó nǔɖuɖu ɖokpó e ɖó nyɔ̌nu ɔ́ ɖe mɛ wɛ vǐ ɔ́ lɔ ɖuɖu wɛ. A ɖo nukún mɔ jɛ xó ɔ́ mɛ. Donc é nyí nǔɖuɖu équilibré, nǔ e mǐ ná conseiller wɛ nyí ɖɔ jlé è nǐ nɔ ɖu fruit gěgé. Atínsínsɛ́n ɔ́, è nǐ nɔ ɖu gěgé tɔn, è nǐ nɔ ɖu. È ɖo xo bo ɖu, é nɔ wa ɖagbe nú mɛ, bɔ è nɔ yi afɔ jí ganjí. É nɔ lɛ́ wa ɖagbe nú vǐ e ɖo xomɛ é. Xomɛ é. Ɖo carotte mǐtɔn énɛ́ din bɔ é nyɔ́ ɖu nú we, a nɔ ɖu ɔ́, vǐ towe sín agbaza ná nyɔ́ kpɔ́n. Pomme, fruit énɛ́, bɔ a nɔ tɛ́nkpɔ́n ɖu ɖokpó gbe ɖokpó ɔ́, vǐ ɔ́ lanmɛ ɖo agbaza tɔn ná nyɔ́ kpɔ́n. È nǎ nɔ nu sin gěgé. Nyɔ̌nu e ɖo xo é ní nɔ nu sin tawun. É ná zɔ́n bɔ é ná nɔ ɖɔ hwesivɔ́zɔn tɔn, ná nɔ ɖɔ tɔn. Bɔ ná dɔn ayi mǐtɔn ɖó nǔ ɖokpó jí. Nyɔ̌nu e ɖo xo é ná nɔ dó amǔ dɔ̌ mɛ. Nyɔ̌nu e ɖo xo é, é ná dó amǔ dɔ̌ mɛ. Nǔ ɖě ɖě nɔ zɔn vǐ prématuré wá lɛ́ɛ ɖaxó ɔ́ nɛ́. Ɖó zǎnsúkpɛ́ ná ɖo mɛ lɛ́ lɛ̌ dó wɛ. É nyí zǎnsúkpɛ́ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ paludisme grave. É nyí nyɔ̌nu ɖé nɔ jɛ ɖó adɔgo jí, é nɔ zɔ́n bɔ hun nɔ hwe dó nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn. Hun ka hwe dó, é ná ji vǐ malformé. Vǐ ɔ́ ná nyí vǐ nyɔ́ kpɔ́n ǎ. É ná cí alɔkpa ɖé nú è ji ɔ́ nɛ́. È ma ka kpé wú bó ji ǎ wɛ nyí ɖɔ jlé zǎnsúkpɛ́ zɔn ɖo lanmɛ bɔ káká bó ɖo tagba dó nú é ká bɔ è ji ɔ́, è nɔ ji vǐ e ma ná fɔ́n ǎ é, mort-né. È ma ka ji mort-né, azǎn ná sɔgbe ǎ, bɔ vǐ ɔ́ ná wá yi. Hǔn ná zé ayixa d'é jí ɖɔ jlé hwesivɔ́ ɖé kpó hwesivɔ́ ma, yǒzo ɖé kpó yǒzo ma ɖe ǎ kpó ɔ́, tɛ́nkpɔ́n káká. Nyɔ̌nu ná ɖo xo é ná dó amǔ dɔ̌ mɛ dandan. É ka nyí amǔ dɔ̌ ɖě è dó atínkɛn ná, é ma ma amǔ dɔ̌. Ganjí, mɛ amǔ dɔ̌ kpowun bo xɔ ó. È yi mɔ ɖo alikpléhɔ̌nkantɛn ɖé kpó. Amǔ dɔ̌ è dó atínkɛn ná, é mɛ wɛ è ɖǒ ná nɔ dɔ́. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ba amǔ dɔ̌ mɛ ná dó wá ɖě mi dɔ mɛ, è nɔ yi fún ɖě ɖó xɔ mɛ fí fí. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nyɔ́ ǎ, nyɔ́ xoxónɔ ná nɔ gbɔn ǎ. É ka nyí ɖɔ jí vlafo mɛ bǐ wɛ ka nɔ tɔ́n, mɛ bǐ wɛ nɔ tɔ́n, bɔ è nɔ sú hɔn ɔ́, é nyɔ́ nú è fún mɛɖé ma nɔ xɔ ɔ́ mɛ ó. Yě ɖo xo ɔ́, azɔn ɖé lɛ́ɛ nɔ wá dó tagba nú yě. Ɖó ní ɖɔ mǐ ná kanbyɔ́ din ɖɔ éo, nyɔ̌nu e ɖo xo ɔ́ din ɔ́, hwetɛ́nu è ka hɛn ná mɔ ɖɔ vǐjiji ɔ́ wá, é hɛn ná ji vǐ hwelɛ́nu? Wlɛ́nwí mɔ̌hunkɔtɔn ɖe a? Ní ɖɔ è bló échographie ɔ́ kpɔ́n xóxó sín. Égbé din ɔ́, nǔ bǐ wɛ évolué hǔn, sage-femme ɖo kpíkpɔ́n ná programmer accouchement towe. Ná mɔ ɖɔ hwelɛ́ ɔ́ nu. Ná ji vǐ. Gynécologue nɔ programmer. Ná ɖɔ wǎ semaine ɖě mɛ a wá, é ná déclencher bó ná ji vǐ nú we. Nǔ bǐ ko évolué din mɛ. É nyí ɖɔ jlé nǔ e mǐ ná byɔ́ wɛ nyí ɖɔ jlé ɖo dotóxwé axɔ́sú tɔn égbé tɔn lɛ́ɛ din ɔ́, axɔ́sú tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n te kpɛɖé kpɛɖé. Ma se laisser vɛ́ axi ɖi xóxó ɔ́ nɔ hun ǎ. Nú a ma cí xwé gbe káká bɔ nǔ ɔ́ cí jǐ towe bǐ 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 có ba yi ǎ, bó nyí rendez-vous towe ɖě è nɔ ná we ɔ́ jɛ́n a nɔ yi kéwún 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 ɔ́, é ná kpɔ́n te. Nǎjinɔ ce, cóbɔ ná kan xó lɔ byɔ́ mi ɔ́, ná gbo jagbe ɖé kléwún. Yě mɛ dotóo ajinɔnúmɛtɔ́ mǐtɔn ɖɔhun ɖé lɛ́ɛ nɔ wá tíin bɔ yě nɔ lɛ́ wá dó gbɛ wúvɛ́ ɖé lɛ́ɛ ní nyɔ̌nu e ɖo xo ɔ́. Nyɔ̌nu ɔ́ nɛ́ ɖo xo din lo wá din nɛ́. Mǐ nɔ ɖó ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐdɛɛ ɖésú mǐ nɔ yi mɔ. bɔ è ɖɔ mɛ ɖé zɔn nɛ̌ wɛ a, mɛ ɖé zɔn lě bló a, bɔ è nɔ ɖo gbe kankankan dó ní nyɔ̌nu e ɖo xo lobo ka wá dotóxwé ɔ́ é. Acagbe nɛ́ ka nyí acagbe ɖagbe a? Xó nɛ́ e mɛ lɛ́ɛ ko nɔ ɖɔ é ɔ́, a mɔ a? A mɔ kpó nukún kpó lě a? Ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é nɔ wá jɛ ɖo nukún mǐtɔn mɛ. Ényí mɔ̌ ɖɔ gbɛtɔ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, é nɔ ɖe da ná kpo, é nɔ ɖe da kpo ná kpɛɖé. Nyɔ̌nu mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi sɔ́ kɛ mì mɛ. Walɔ yětɔn e nɔ zán xwé gbe é ɔ́, è nɔ sɔ́ axɔ́ tó. È nɔ sɔ́ ɖě wá dě bɔ kó yi dotóo ɔ́ gbɛtɔ́ wɛ sín. Mi jɛ lɔ̌ mi ka mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ kú ɖó é ɖokpónɔ ó. Mɛ nyɛ din ɔ́, nyɔ̌nu dotóo tɛ́ ná wá azɔ̌ mɛ, bó ka ná ba ɖɔ jlé égbé din lě un wá azɔ̌ mɛ é ɔ́, gbɛtɔ́ ní gbɛ́ wǎn nú mì? Gbeɖé ǎ. Mɛ hwlɛngán gbé já sín. Mɛ hwlɛngán gbé bó kplɔ́n azɔ̌ ɔ́ sín. Ná ɖɔ nǔ e ná ɖɔ kpowun ɔ́ ɖó gbɛtɔ́ bǐ nyí ɖokpó ǎ. Ɖě lɛ́ɛ ná wá ɖe. Mɛ̌ nú ná ɖɔ kpowun wɛ nɔ é? Dotóo ɖěbǔ wá azɔ̌ mɛ, bó zé mental ná wa nyanya ǎ. Il suffit ɖɔ jlé azinzɔnnɔ e wá dotóxwé ɔ́ ní se xó e ɖɔ wɛ dotóo ɔ́ ɖe ɔ́. Ɖó ɖěɖě azinzɔnnɔ ɔ́ ɖo xɛsi jí, bó ná ji vǐ, wǔ yi afɔ yi bó yi xwé ɔ́, gbɔn jɛ́n dotóo ɔ́ lɔ ɖo Mawu ylɔ́ wɛ. Bó ná ji vǐ n'i. Bó ná ji vǐ n'i. Ná ɖɔ nǔ ɖokpó mi mɛ. Ényí vlafo nú nǔ e mi dó te ɖo adɔgo mitɔn jí ɖo dɔ̌n bónú vlafo è wǎ ɖó malchance jɛ dotóo ɖé jí bɔ é cí lě ná cí gbɔn é ɔ́, mǐ sɔ́ si nɔ gbɔn vɔ̌ yětɔn mɛ ǎ. A gbɔn vɔ̌ yětɔn mɛ ǎ, ɖɔ dotóo e ji vǐ ɖě ɔ́ nú mì bɔ é bló mɔ̌ é nɛ́. Nǔkɔ ɖagbe wɛ nǔkɔ énɛ́ a? É wò gbeɖé ǎ. Ní ɖɔ é bló ɛ dotóo ɔ́ nɛ́ sín. É wò nǎjinɔ nɛ́ wǎ yi nɛ́. Nǎjinɔ é bló mɔ̌ bɔ bɔ ji vǐ ɔ́, ahan, è ko sɔ́ ɖɔ nǔ e è dó te é ǎ mɛ. È sɔ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Hɛn nyɔ̌nu e ɖo távo jí din bɔ è ɖɔ jí kasa. Kasa. Bɔ é gbɛ́. Vǐ ɔ́ fí e ka ján gbɔn é nɛ́. Ján gbɔn nɛ́. Dotóo ma sú xó ɖokpó ǎ. É ná tunwun ɖɔ nǔjɔnú wɛ a? Nyɔ̌nu ɔ́ nɛ́ vǐ ta nɛ́ wɛ ɖɔ ní kasa é ɖɔ nú é tawun ɖɔ jí mì lɛ́ɛ mì fatigué, mì kún sɔ́ ján zɛn ó. Machine ɖě nɛ́ ma ka ɖe bó nɔ yí. Vǐ ɔ́ wá nɛ́. Hwi ɖésú ná dó gǎn bɔ dotóo ɔ́ ná dó alɔ we. È si ɖɔ nǔ e ɖo han énɛ́ mɛ ɔ́ bǐ nú mi ǎ. Hǔn ɖé lɛ́ɛ nɔ wá tíin ɖo bɔ é nɔ nyɔ̌nu dotóo ɔ́ nɔ ɖo stress jí. Jijitɔ́ lɔ nɔ ɖo stress jí. É vlafo bɔ gbe ɖé wá tɔn è nǐ sɔ́ kɛ mɛ. È nǐ sɔ́ kɛ mɛ. Nǔ ní nyɔ́ ba jɛ mɛ we lɛ́ɛ bǐ ɖe. Bǐ ɖe. É ná cɛ nú mi dín bɔ mi mɛ ka nyí dotóo nǎjinɔ lobo nɔ yi dotóxwé ɖɔ mi kasa hǔn mi nɔ kasa. Asa yi jɛ vɛ o kasa bó yi nǔ ɖě mɛ ɔ́ jɛ́n nɔ yi. É jɛ mlɔ douleur ko sukpɔ́ mi ná kú jɛ́n wɛ o. É nǔ yi ɖě mɛ wɛ ɔ́, è nɔ kpé nɛ́ o, nɔ kasa. Mɛ e nǎ ɖe sín mɛ wɛ ɔ́, é nɔ nyí tagba ɖíe. Nǎjinɔ, azɔn tɛ́ lɛ́ɛ ka nɔ nyí azɔn lobo nɔ dó tagba nú mɛ e ɖo xo ɔ́? Nǔ e nɔ dó tagba nú mɛ e xo lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ jí go nɔ yá wǔ hu yě. É ɖu nǔ e è nǎ ɖu é, ló wá mɔ ɖě kó ɖo adɔgo ɔ́ mɛ a? Bó ko gɔ́ adɔgo ɔ́. Bɔ é ka lɛ́ yi mɔ ɖěvo bó bɛ́ nǔ ɔ́ ká yi hun ɔ́, amɔ̌ é ɖu ago ná yá wǔ jí. È nɔ yá wǔ yi afɔ jí, é wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ è nɔ nu fruit ganjí. Nǔ e ka nyí dotóo, nǔ e dotóo bǐ ɖo kan xo dó wɛ ɖɔ è nǐ tɛ́nkpɔ́n gbeɖé wɛ nyí ɖɔ jí hwesivɔ́zɔn ɔ́. Hwesivɔ́zɔn ɔ́, é nɔ yá wǔ wlí xoxónɔ. É wɛ zɔ́n mi ɖɔ zǎn ɖé din ɖɔ è nǐ kɛnklɛ́n lobo nɔ dó amlɔ dɔ́ mɛ. Xoxónɔ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ ɖɔ jɛ kétékété, mǐ ka sɛ́ nǔ ɔ́ din ɔ́, mǐ sɔ́ ná ɖó nú jɛ ǎ. É jɛ fí ná jɛ afɔ ɔ́ bǐ nɔ tɛ. È ma zé ɖó xwé gbe ó. Afɔ ɔ́ jɛ titɛ jí yɛ́ hǔn, è yi ɖɔ nú dotóo mɛtɔn. Nǔ élɔ́ mɛtɔn ma tɛ wá, ahan dó mɛtɔn, a yi dotóo ɔ́ gɔ́n, ah, un fɔ́n égbé din afɔ ce tɛ. È ma zé azɔn ɔ́ ɖó fínɛ́ káká bɔ é yi mɛ jí hwɛ̌, có è wǎ yi ɖo dotóo mɔ ɖ'é wú wɛ o. Mɛ mɔ kó jɛ nǔ ɖěbǔ, é wɛ zɔ́n bɔ è ɖɔ jí xoxónɔ ɖo xo hǔn ní yi dotóxwé. Nǔ ɖěbǔ ɖo xoxónɔ wa wɛ, é ɖó ná yi ɖɔ nú dotóo tɔn. Ɖɔ nǔ lě wa mì é. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ba ná ɖɔ ǎ. Bǐ nɔ sín ma ba ná ɖɔ wú ǎ mɛ. É yi ɖɔ din ɔ́, è nǎ lɛ́ mɔ nǔɖé lobo lɛ́ wlán. Générateur lɛ́ɛ ma ka ɖó akwɛ́, é bló bí ɖé lɛ́ɛ nɔ sín ya o. Mi kpɔ́n vǐ mi nɔ kpɔ́n ba. Mǐ ní ɖɔ xó jɔ xó mɛ. Axɔ́sú dó alɔ mǐ mɛ. Kabǐ? É ɖɔ jí vǐ ɔ́ jló we din wɛ a nǎ ji. É ma jló we ǎ. A nǎ planifier. Mi mɔ kú jɛ mɛ. É mi ná akpá xó mɔ̌kɔtɔn fɛ din dó énɛ́ ɔ́, axɔ́sú dó alɔ mǐ tawun. Vǐ e mɛ ɖé yi ji, lobo zán caki 50 nabí ɖé, caki 40 ɔ́, mɛ ɖé vo yi ji gbé fɛ có yi zán caki 60. É ɖe xlɛ́. Xlɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí xlɛ́ nyanya e adɔgonɔ ɖe xlɛ́ ɔ́? Mɛ élɔ́ ɖo xo din ɔ́, xlɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ é ka nyí xlɛ́ é ma nyɔ́ ǎ, lobo adɔgonɔ ɖe xlɛ́ mɛ ɖɔ ké ah, xo élɔ́ mɛ élɔ́ ɖe din ɔ́, lě e cí gbɛn ɖe din ɔ́, lě e nǔ élɔ́ cí din ɔ́, lě e adɔgo élɔ́ kló gbɛn din ɔ́, é ɖo nyɔ̌ wɛ ǎ mɛ. Xlɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí xlɛ́ bɔ nǎjinɔ ka hɛn ná ná mǐ din? Mi ná zé tɛ́nkpɔ́n ɖokpó din ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ɖo xo, bɔ è ka xwe échographie bɔ è ɖɔ vǐ ɖokpó wɛ. A mɔ kúnjɛ mɛ, a ka mɔ adɔgo ɔ́, hwesú ɔ́ hǔn towe ná zɛ. Mɛ bǐ ó nɔ jɛ hǒnɔ hǒnɔ ylɔ́ mɛ ɖ'ayǐ. Mɛ lɛ́ɛ jí bɔ vǐ ɖokpó jɛ́n ka ɖ'é mɛ. Ani wɛ zɔ́n vǐ adɔgo ɔ́ ka kló sɔ mɔ̌? É ná dó xɛsi kpɛɖé, bɔ è ɖǒ ná yi dotóo ɔ́ xwé bó ná yi ɖɔ bɔ è nǎ kpɔ́n, bó ná lɛ́ vɔ́ bló échographie kpɔ́n ɖɔ vǐ ɔ́ wɛ ka kló, vǐ ɔ́ kló ɖě ná kló, é sixú gbɔn do ǎ. Ní vǐ ɔ́ a yi bɛ́ nǔ a nǎ ɖu é ɖu, bó má kpɔ́n régime towe, bó ná wlí bo nú régime towe. A hɛn dotóo lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo fínɛ́ nú nǔ bǐ. Ɖěɖě a ɖo xó kanbyɔ́ mì wɛ din ɔ́, a yi dotóoxwé, a hɛn a kanbyɔ́ dotóo ɖɔ jí: Fí e un ka jɛ din, nǔtɛ́ lɛ́ɛ wɛ un ka sixú ɖu bɔ é ná nyí ɖagbe nú mì, bó nyí ɖagbe nú vǐ ce ɔ́? Dotóo ná ɖɔ nú we. A mɔ kúnjɛ mɛ, a nǎ kan xó byɔ́ dotóo towe ɖó nɔví dadá tali. Nǔ lě ɔ́, nɛ̌ ná bló gbɔn? Bɔ dotóo ná ɖɔ nú we. È mɔ nǔɖé nɔ kasá, un jínjɔ́n kɔ́ mɔ kasá. Kasá ló nɔ ɖu. Bɔ vǐ ɔ́ nɔ kló káká bó nɔ jɛ adɔgo ɔ́ ɖo mɔ̌ ɔ́, un dó xɛsi. È nɔ ɖɔ éeǒ, é nyí wɛ ɖuɖu wɛ ǎ, vǐ towe wɛ ɖuɖu wɛ. È ɖǒ ná suivre régime normal ɔ́ ɖó ɖagbe mɛtɔn wú, ɖó vǐ e ɖo xomɛ sín ɖagbe wú. Énɛ́ má nyí ɖě ǎ. Adɔgo ɔ́ ɖě tíin din bɔ sun ɔ́ ko yi nukɔn, a ka mɔ adɔgo ɔ́ fɔ́n ǎ. Ɖě lɛ́ɛ tíin nɔ fɔ́n ǎ, mɛ ko nyí mɛ ɔ́ sín morphologie bɔ alin ɔ́ é nɔ ɖu bǐ mɛ. Bɔ éyɛ́ adɔgo tɔn nɔ tɔ́n, avǐ ɖaxó jɛ́n ka ná nɔ ji. Mais è nǎ nɔ kanbyɔ́, est-ce que vǐ ɔ́ nɔ dán? Mɛ lɛ́ɛ tíin nɔ ɖɔ adɔgo ɔ́ byɔ́ xú mɛ nú yě. Vǐ ɔ́ nɔ dán káká è nǎ ɖɔ sun 3 xwe sun 4 ɔ́, vǐ ɔ́ ɖó ná ko jɛ dǐndán jí. A yi dotóoxwé bónú vǐ ɔ́ má nɔ dán ǎ, journée ɖě, we, atɔn, bɔ a mɔ ɖɔ jí vǐ ce dán ɖi ɖě é nɔ dán gbɔn ǎ, é ɖó ná dó xɛsi bɔ a nǎ yi dotóoxwé bó ná ɖɔ. Nǔ baɖabaɖa ɖěvo wɛ nyí hun hwe dó mɛ. É nyí hun hwe dó, a ɖo adɔgo hun jɛ hun hwe dó jí hǔn. Hun ɖokpó ɔ́ mɛ wɛ vǐ ɔ́ ɖe. É ɖe. É mɛ hun ɖokpó ɔ́ mɛ vǐ ɔ́ ɖe. È ka ji vǐ ɔ́ ná nyí kpɛɖé ɔ́, é ná tɔ́n jɛ́n wɛ. Mi mɔ kúnjɛ mɛ. Hǔn hun ɔ́ ɖó ná hwe dó xoxónɔ gbeɖé ǎ. Ényí a mɔ xoxónɔ ɖé bɔ hun hwe dó ɔ́, xɛsi ɖi mɛ, xɛsi ná jɛ ɖiɖi mɛ jí. Kabǐ a mɔ xoxónɔ ɖé bɔ a mɔ é ɖó gǎn ɖěbǔ ǎ, a ma ɖó gǎn ǎ, a nǎ zɛn gbɔn. Mi mɔ mi ɖo nǔ lɛ́ɛ mɔ wɛ. Donc nǔ lɛ́ɛ ɔ́, nǔɖé wɛ nyí bɔ nú mǐ ná ɖɔ kóhún tɔn ɔ́, a dǒ xo hǔn, lɛ̌ kpɔ́n. Ɖiɖe a dǒ nǔ ɖó gle mɛ ɔ́, è nɔ yi ya bó nɔ ɖe nǔywɛ́ bó nɔ ɖo sin hú ná wɛ ɔ́, mi kɛnklɛ́n bónú nyɔ̌nu lɛ́ɛ mɔ xo hǔn, è ma jó yě dó. Nǔ ɖo ganjí wɛ nyí bɔ sun ɖokpó wɛ nyɔ̌nu nɔ yi dotóxwé ɖokpó, bɔ a hɛn a nǎ sacrifier journée énɛ́ ɔ́ nú nǔɖé má ján we ǎ, bó ná kplá nyɔ̌nu ɔ́ jɛ yi jí, bɔ mi ná yi. Papa ɖo ayǐjínjɔ́n, est-ce que sage-femme si sú xó ɖó asi tɔn jí a? É nɔ víví nú sage-femme. Asú tɔn wɛ kplé wá. Kplé wá. É nɔ yɛ yí nú bɔ hwemɛ papa ɖésú ɔ́, a nǎ kan xó byɔ́ adɔgo ɔ́ wú ɖó nú sage-femme ɔ́, lě nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn. Sage-femme ɔ́ kpó sage-femme ɔ́ gbɛtɔ́ wɛ, bɔ yě lɔ xó ba ná ɖɔ nú gbɛtɔ́ wɛ. Mi mɔ kúnjɛ mɛ. A nɔ dɔn bó nyi nyɔ̌nu ɔ́ sɛ́ dó. Sɛ́ dó. Tó kɛkɛ bó yi. Ordonnance wá, é nɔ xɔ. É ɖo xomɛ sin jí ɔ́, é yi kpé sage-femme. É xɔ kabǐ é ɖɔ sage-femme ɖɔ sɛ kpɛɖé. A jɛ nukúnmɛ bló jí. Afɔ yɔrɔ. Ká ko ɖo jlɛ ɖɔ wɛ ɖ'ayǐ a? Bɔ é ɖɔ yǒ ma jínjɔ́n fí ɖé ó jínjɔ́n lě. Ɖo hun jɛ yɛ nyla kaka tún yi ɖ'ayǐ a? Hwi ko ka ɖó nǔɖé a? Cɛ́jú kpɛɖé a ka ján bló ɖo fínɛ́ bó ná lɛ́ kɔ. Ná lɛ́ kɔ. Gěgé nɔ sín sage-femme lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖésú akóbá lɛ́ɛ nɔ xwé gbe n'i yě lobɔ vǐ nɔ tagba dó n'i yě bɔ yědɛɛ ɖésú nɔ ɖo akpɔ kpɛɖé jí lobo nɔ wá hwenu e ɖɔ sɛ kpɛɖé wé ní e nylá nukúnmɛ ɔ́, un zɔ́n nǔɖé we ǎ má é nɔ wá cí. Azɔn ɔ́, nǔ nyanya wɛ nǎjinɔ, bɔ é ɖɔ é ɖo azɔn jɛ wɛ ɔ́, nǔ nyanya wɛ. Azɔn ɖé lɛ́ɛ ka tíin bó ɖo xoxónɔ gɔ́n gbɔn wɛ ɔ́, é nɔ nyí nǔ ɖagbe ǎ. Bɔ è nɔ mɔ ɖɔ é ɖe din bɔ è hɛn ná ɖɔ un ɖo azɔn lɛ́ɛ ɔ́ jɛ e, è nǎ ɖɔ xo a ka ɖe a? È nǎ ɖɔ ɛɛn, è ɖo xo ɔ́ azɔn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nɔ wá. Mǐ ná zé tɛ́nkpɔ́n din ɔ́, xoxónɔ, mǐ sí yí gbe dó xoxónɔ xomɛ ná wlǐwlí wɛ a? Nǔ baɖabaɖa wɛ. Nǔ baɖabaɖa nɛ́. Kabǐ xoxónɔ ná fɔ́n bɔ ali ɖo ɖuɖu mì wɛ ɔ́, é ná suivi adɔgo ɔ́ a? É ná jiɖe ɖó adɔgo ɔ́ ná nɔ te wú a? Mi mɔ kúnjɛ mɛ é. Xoxónɔ din ɔ́, é sí ɖó xo, bó ná lɛ́ kpo ɖo fí ɖěvo mɔ wɛ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ tíntɔ́n jí ɔ́, é ná inquiéter gbɛtɔ́. È ka yá wǔ yi dotóxwé ɖó gan mɛ ɔ́, solution ɖe. Mɔ ɖɔ wǔvɛ́ e nyɔ̌nu ɖo adɔgo ɔ́ nɔ mɔ kpɛɖé ɖɔ nú mi xa ɖé, mi hɔn mi ná xa kpɛɖé gɔ́ ná, é ɖɔ nyɔ̌nu ɖo adɔgo din ɔ́, wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ka nɔ mɔ? Ényí ɖɔ è ɖo azɔn jɛ ɖɔ é nɔ ta ce, alin ce. Nyɔ̌nu ɖo xo ɔ́, nǔ nukɔntɔn e nɔ sentir wɛ ná mɔ ɖɔ é ná jɛ xomɛ. Ɖó nǔɖé ɖo vǐ kpó ɔ́ mɛ ɖ'ayǐ ǎ. Bɔ nǔ ka wá mɛ. É ná xomɛ ce. É ná dán kpɛɖé kabi. É ná dán, é ná dán. É ná xlɛ́ ɖɔ jí ɖé, ah, il y a un corps étranger. Tlóló nǔ nukɔntɔn e nɔ sán ɔ́, è nɔ vo ǎ. Bɔ xomɛ yɛ é nɔ wlí yě. Nɔ wlí yě. Bɔ è nɔ ɖó contraction. Bɔ alin yɛ é nɔ wlí yě. Ényí yě vɛ́ ko jɛ dotóxwé, wlán amasin ɔ́, é nɔ fá. Nǎjinɔ, è nɔ ɖɔ xó nú adɔgo. Mǐ nɔ se. Yě mɛ dotóo ajinɔnúmɛtɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɖé è nɔ ɖɔ xó nú adɔgo. Nɛ̌ è ka nɔ ɖɔ xó nú adɔgo gbɔn? Nǔ ɖaxó ɖokpó a kanbyɔ́, bɔ ná yí gbe tɔn nú we. Bɔ nú a kpo ɖo xo ná dó wɛ hǔn, dǒ xo bó bló. Un bɛ́ dǔdú ǎ. Din wɛ ɖě nɔ ɖe, è jaba xó gbé ɖě nɔ ɖɔ è to nɔ blá ntɛ nɔ hwɛ ɔ́, é kɔn wɛ un ɖe. Ná ná we astuce ɖokpó. Ɖokpó. Nǔ nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ jlé, jlǒ vǐ ɔ́ hwɛ̌ cóbó zé wá. Vǐ ɔ́, è nɔ nɔte kpɔ́n vǐ wɛ. Vǐ nɔ fyán mɛ ǎ. È nɔ ɖɔ nú asi ce ɖɔ un ja dó xo nú we. Bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɛɛn, un ɖo prêt. Mi mɔ nǔ víví énɛ́ a? Nǔ víví nɛ́. Bɔ hwenu a ɖo mɛ nɔ wɛn dó nú asi towe alɔ xo dó nú we wɛ un ɖe mɛ. Imagine ɖɔ jlé a ɖɔ mɔ̌ nú asi towe bɔ a ka ɖo prêt nǔgbó bɔ é jɛ fin du mois wɛ ɖɔ papa, un mɔ gle gbe ǎ. Vous voyez la joie. A mɔ xomɛ hunhun énɛ́ a? Énɛ́ ko nyí point ɖokpó wɛ. Bɔ a ka ɖo vǐ ɔ́ ba wɛ, mɔ gle gbe ǎ, a mɔ ko gle gbe ǎ mɛ. A ko rejeter vǐ ɔ́. Din ɔ́, mɔ ná mɔ xo ǎ. Vous voyez, tu n'as pas accepté l'enfant. Hwenu fí bǐ xú jɛ́n hwɛ hwɛ hwɛ. Hwɛ hwɛ a mɔ xo ǎ. Awɔ, a ka planifier xá ɛ a? A hu nyɔ̌nu ɔ́ hwɛ̌ parce que ayǎjɛ é zé wá gɔ̌n towe, a cí dó lanmɛ n'i. Un tunwun ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Bref, nɔ nú ɖɔ jlé a nǐ dó, a ja xo dó gbé ɖɔ un ja dó xo nú we. A ɖo prêt a? É ɖésú wá ɖɔ ɛɛn. C'est déjà é cí ɖě è nɔ yi agle mɛ tɔn bǐ, bɔ è nɔ kpɔ́n sɛ́dó ɖo fɔɖa lɛ́ɛ bɔ è nɔ lɛ bó nɔ jɛ ɖɔ égbé jɛ́n mǐ ná yi dó nǔ. É jija jija. Bɔ è dó bó wá xomɛ nɔ hun mɛ bɔ è nɔ ɖó nukúnnú. É wɛ nyí nǔ e mǐ ɖɔ é. Ée a blǒ mɔ̌ fó é ɔ́, bɔ sun fó bɔ asi towe ɖɔ nú we ɖɔ éo, papa, é cí ɖɔ jí un ɖo mɔ xo mɛ. Hǎ, nǔ nukɔntɔn a blǒ é ɔ́, a nǎ ɖɔ félicitation, merci n'i. Ɖó ayǐkúngban tɔn é hɛn jinukún nɛ́. Jinukún nɛ́. Bɔ a nǎ zé alɔ towe ɖisí ɔ́ lě bó zé ɖó adɔgo ɔ́ jí. Ɖó hwi wɛ zé germe towe. Kán ɖó towe wɛ ɖo fínɛ́. A nǎ zé alɔ towe ɖisí ɔ́ lě bó zé ɖó hɔ̌nví tɔn nu lě. Bó ná ɖɔ jlé, vǐ élɔ́ ɖě ja gbé ɔ́, un jló ɖɔ a nǐ wá gbɛ wɛ ɖó un ko yí wǎn nú we cóbó dó xo towe. Wǎ ja gbɛ élɔ́ lě din é ɔ́, má mɔ kwɛ́, má mɔ jɛ, má mɔ gan. Bónú a xwe azɔ̌ mɛ zǎnzǎn ɔ́, gbɛ ɔ́ ná nǔ bǐ mì. Nú a xwe azɔ̌ mɛ zǎnzǎn, bó sɔ́ nǔ ɔ́, un ko ɖɔ xoxónɔ ɖó ná ɖo harmonie mɛ. Xoxónɔ ɖó kó ná sin xomɛ ó. Xoxónɔ è nǎ bló tout possible bɔ é ná nɔ ko nǔ. Xoxónɔ ko nǔ gěgé, a blǒ lě nú vǐ tɔn, nǔ jɛ́n ná ko. Jɛ́n ná ko. Ényí é lɛ wǔ nú vǐ tɔn bó ná nɔ bó zé mlɔ́ ayǐ mɛ tí ná tunwun bó bó ɖo xɔ mɛ. Xɔ mɛ a? Amɔ̌ xoxónɔ e mɔ xo bɔ è zun i, bɔ é mɔ akpɔ ɖo xo hwenu ɔ́, vǐ ɔ́ mi ná dɔ́ amlɔ zǎn mɛ, axɔ́sú wɛ ká nǔ e wú wɛ mi ná tɔ́n, é ná nɔ, é ná nɔ ya avǐ. Ná ya avǐ. Il est en train de manifester une colère. Ényí mi ma tunwun lien ɔ́ bó couper ǎ, é ná húzú vǐ baɖabaɖa ɖo xɔ mɛ. Ma nɔ kanbyɔ́ mi ɖésú jɛ́n dó xo élɔ́ jí. A ka sɔ́ flín xó a ɖɔ hwe ɔ́ nu a? Tu as rejeté l'enfant. Ényí a xwe azɔ̌ mɛ zǎnzǎn ɔ́, nú a dó xo nú asi towe ɔ́ nɛ́, nyɔ̌nu ɔ́ ɖo vo, vǐ ɔ́ lɔ ɖo vo. Ɖó nyɔ̌nu ɔ́ asi hwɛ tɔn wɛ, vǐ ɔ́ vǐ hwɛ tɔn ka wɛ. A nǎ zé alɔ ɖó adɔgo ɔ́ jí, bó ná ɖɔ un xwe azɔ̌ mɛ. A sì ɖó nǔ kɔ n'i. Ényí ASEM a jǎ ɖó nú vǐ towe ɔ́, ɖǒ n'i azɔn ɖokpó. Azɔn ɖokpó bó jɛ yɔ jí. Bó ɖɔ ASEM, xwe azɔ̌ mɛ, ma dó ya nú asi ce ó. Un jó mi mɛ we lɛ́ɛ dó nyi xwé gbe dó, mi nɔ ganjí. Ma yi wá ganjí bó wá ganjí. A nǎ yi azɔ̌ mɛ, wezun ɖě ná ylɔ́ we sín xwé gbe, asi towe ná ɖɔ pépé ǎ. Lě e nɔ ɖɔ xó nú xo lɛ́ɛ ɔ́. Lě e nɔ ɖɔ xó nú xo gbɔn nɛ́. Gbadanu lě a mɔ ɖɔ lě sun nɔ wá jǐ énɛ́ a, hwi kpó asi towe kpó ná yi kpɔ́n pleine lune, jɔhɔn fífá énɛ́. Bɔ alɔ towe ná ɖo adɔgo ɔ́ jí, bɔ a nɔ lílɛ́ alɔ dó adɔgo ɔ́ jí. Bɔ nǔ ɖagbe ba wɛ hwɛ ɖe. Lě vǐ énɛ́ ní wá gbɛ, ɖagbe ba wɛ ní hɛn wá nú émí ɔ́, a nɔ ɖɔ. A dó mɛ nɔ we kpé, a nɔ kísi nú adɔgo ɔ́. Bɔ a hɛn vǐ ɔ́ ɖó harmonie mɛ mɔ̌ ɔ́, a nyí mɛ̌si n'i ǎ. Acɛ nú we dín ɖají. Yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ éeǒ, yě asi yětɔn ɖo xo ɔ́, lě nǎ wá gbɔn bó sɔ́ ná kplá tɔn ǎ, yě ta ɖɔ un ko dó xo, un ko dó xo. Kanbyɔ́ ɖě ɖo ɖě mɛ byɔ́ yě cóbɔ é ka xo go we ɖé ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ kanbyɔ́. Nyɔ̌nu e ɖo xo ɔ́, nɛ̌ é ka ná ɖó, é ná nɔ mlɔ́? Nyɔ̌nu e ɖo xo ɔ́, é nyɔ́ n'i bɔ é ná nɔ mlɔ́ adají kɛ́n ɖokpó lě. É nyɔ́ bɔ é ná nɔ mlɔ́ wɛn ǎ. Ɖó nú é ɖo wɛn mlɔ́ bó ná nɔ fɔ́n kaɖa lě ɔ́, amɔ̌ nú vǐ ɔ́ jɛ kíkló jí ɔ́, par exemple vǐ ɔ́ ko dán wǔ lě bó cí lě ɔ́, bó byɔ́ gbé kló bó é bló lě bɔ vǐ ɔ́ cí lě ɔ́, é sɔ́ sixú ɖo ali lɛ́ wɛ ǎ. Ɖó é fɔ́n lě ɔ́, mi mɔ hlɔ̌nhlɔ́n lě é dó fɔ́n ná lě ɔ́ a? Nú é ka mlɔ́ côté ɖokpó ɔ́, é ján fɔ́n, é ná nɔ zé alɔ tɔn we lɛ́ɛ bó ná nɔ zé appui lě dó li ɔ́ jí, bó ná nɔ fɔ́n jínjɔ́n ayǐ hwɛ̌ có bó ná nɔ fɔ́n cí te. Yě mɛ lɛ́ɛ tíin nɔ ji kpɛ́dó ví, bɔ è dó xo ɔ́ din ɔ́, bɔ è ji din ɔ́, é sɔ́ nɔ lín cóbɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ ji ɖěvo ǎ. É nyɔ́ ǎ. Énɛ́ ɔ́, vɛ̌ tɛ́ vǐ nukɔntɔn nɔ mɔ? Ényí è ɖǒ kwɛ́ ɔ́, ɖó problème ǎ. Ényí akwɛ́ ɖe jɛ́n wɛ ɔ́. Amɔ̌ akwɛ́ ma ɖe kɔn ǎ jɛ́n wɛ ɔ́. Bɔ mɛ e ná hɛn xá wɛ é ɖe ɔ́, amɔ̌ kwɛ́ ma ɖe ǎ o. È ní espacer. Nǎjinɔ, xógó tɛ́ mi ka ɖó lobɔ mi ná ɖɔ ní yě mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din bó nyí nyɔ̌nu alo súnnu, bónú mǐ sú ta ní nǔwiwa lěhunkɔtɔn? Ná dó kú nú téléviziɔn xwé ɔ́ ɖésú, bó ná ɖɔ é ná cɛ nú mi. Bó ná ɖɔ jlé gbehan ná nyi sɛ́ dó súnnu kpó nyɔ̌nu kpó wɛ nyí ɖɔ jlé xomimɔ lě ɔ́ fɛ́nú wɛ. Mɛ lě ji vǐ ɔ́ gigo wɛ. Xwé e gbe wɛ vǐ ma ɖɔ nǔɖé ǎ é ɔ́, xwé énɛ́ nɔ xú gǒ. Xwé énɛ́ ɔ́ kwɛ́ tɛ ɖ'é mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nǔɖé nɔ hwe dó xwé ɔ́ gbe. Amɔ̌ é ná nyí ɖokpó ɖé bó ɖo fínɛ́ bó jɔ ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, é nɔ fɔ́n xwé ɔ́. É nɔ fɔ́n xwé ɔ́. Bɔ yɛ ɖé nɔ cí xwé ɔ́ ta. Étɛ́ ɖɔ un ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ kpowun? Ényí ɖɔ mɛɖé ma ɖo gbesisɔ mɛ, bɔ é ko sɔgbe n'i bɔ é hɛn ná dó xo ǎ hǔn, ní ba wlɛnwín. Ní ba wlɛnwín. Xó élɔ́ mǐ ná gbɛ bó ná ɖɔ, mɔ ɖɔ gan mɛ ɖé ná byɔ́ ɖ'é mɛ. Mǐ ná lɛ́ vɔ́ wá bó ná gbɛ kan ɖó élɔ́ go, ɖó mɔ ɖɔ xóta élɔ́ din ɔ́, é ná ɖiga tawun. Mǐ ná wá lobo ná gbɛ kan ɖ'é go ɖó é kpo xó gěgé. Vǐtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ɖo vǐ súnnu kɛ́ɖɛ́ ji nú yě ɔ́, é nɔ nyí nǔ lobo nɔ nyí akpɔ ɖo xó yětɔn mɛ. Mǐ ná lɛ́ vɔ́ wá jí. Jidɔ nyí jlǒ nú ǎ. É ná Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ e ɖo mǐ fɔ́n wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ wá. Xó lěhunkɔtɔn nyí kpó nǎjinɔ Noël kpó, mǐ ná lɛ́ vɔ́ wá jínjɔ́n kɔn. Midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, azɔ̌xwé wɛ mi ɖó bɔ mi ba ná jlá ajɔ̌, mi hɛn mi ná jlá ajɔ̌ gbɔn nǔwiwa lěhunkɔtɔn e nyí azɔ̌xwé ɔ́ kɔn. Éeǒ, gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ dó ná ma ɖó nǔɖé mɛ wɛ mi ɖó bɔ mi ba ná wá nǔwiwa lěhunkɔtɔn jí, lobo ná ɖɔ xó ɖó azɔn ɖé ɖé go ɔ́, mi ná xúxú alǒkan mǐtɔn e nyí 99 00 84 49. Nɔví ce, lě nǎjinɔ ɖɔ gbɔn ɔ́ nɛ́. Tó nɔ se, bɔ nukún nɔ cí ahwan. Mi wa jeglí ɖó mǐɖée go. Ó dàbọ̀.